Allahu Akbar, Allahu Akbar, jihad! Óde jihadot baire ó. Allar hono muhabbot nai, fozoror nomaz nai. Musolman, Allar gulamir hono hobor nai. Ó musolman, jihador dhak dile hozon aiban, in dhak dile tarfor buziba. Ehón buzonot no aibo. Jihador age jihador onek toiyari asé, thík kina boro gori hoó? Jihadot zaibolla eddur foriman iman añárattún bana foribo. Ki hoó? Ki bana foribo de hoón sai? Iman bana foribo. Añára ehón iman banainné naki? Allah, cóitanore bondú banaidde hoó sai. Ek ek zonor sola fira, hañta boca, háwa dawa dekíle musolman mone hoó de, ibá bonduttai goijjé de cóitanor loi. Zibár loi bonduttai goron asé, ibár loi bonduttai nai. Thík kina boro gori hoó? E musolman imandar, añárattún ebadot goitto mone no saádde, woja ki, haron ki? Hoó de haron óilde añárattún muhabbot nai. Ki nai hoó? Aró zore. E musolman, ze cámiye musolman bibire muhabbot gore, hare hoón sai? Bibi mani no buzón niki? Bou, bou. Añára beggún har gulam no ba? Beggúne cíkar goijjé né yián? Añára beggún har gulam? Allaye bóle añáráre banaiyó de gulami goríbolla. Ki goríbolla? Fanor boro dibolla hoiyé niki honikkiya? Zal maribólla hoiyé né honikkiya? Hoiyé né hono? Garí solaibólla? Mas besibólla? Kiyólla banaiyé de? Allah pak añáráre banaiyé de Allar. Hoó de dóilla hoçé hoiyé de, Kuranor maiddóme añáráre hoiyé de ri. Keén hoiyé? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Hotá yián halla ba? Aró zore. Allah. Allah hoó de, añár srishti zogotot, añár moklukator bútore jin ar insan, in buzón né hotá? Itarare añí Allaye banaiyí de, añí Allar gulami goríbolla, añí Allar ebadot goríbolla, añí Allare sijida goríbolla. Ek hotái, añí Allar gulami goríbolla tarare añí Allaye banaiyí. Beggúne hoón subhanallah. Añára beggún jin no né roba? Añára beggún ki? Boro gorí hoón no? Jin no né ki? Kiya? Tái tái añára solafira jinor nán lage de. Guccá óiba né hono? Muhábbot gorí hono hotá zodi hoilé guccá ói zaiba goi né hono? Hodunor solafira, háwa dawa, uthá bocá, lenden. Accá, cóbdo ín buzón né? Kiyólla no buzódde? Eçé dahaiya bokto aní eri mahfil goródde ín beggín añára faitté. No gorór? Tañí hoóidde ín keéngorí no buzítan? Onorá iyót, añí iyót eri uwá. Ar añárar loi eddo Arkan loi bicí duri niki? Uggúa far farai mottor. E kula onorá accílan, enga goré. O kula onorá accílan, e kula añára. Dure? Dure niki? Allaye añáráre banaiyé dé gulami goríbolla, ebadot goríbolla, thík né? Banaiyé dé gulamilla, ebadotolla. Kintu ebadot ólor moiddé sorbo urde, beggúnor uore ebadotor nam, yián ki hoón sai? Sabac. Hone hoiyé dé namaz? Aró zure hoón. Iín aññí hoóidde no, one hoón de no, añárar nobiye hoiyón. Keén hoiyón? اعلموا أن أفضل أعمالكم الصلاة. Oñra e hotá zani rakó, ebadot ólor moiddé sobsaite uoror ebadot, dami ebadot, uttom ebadot, yíanor nam ki? Banaiyé dé ebadotolla. Beggúnor uoror ebadottán foijjonto añára onor gorír né no gorír? Boro gorí hoón na. Bout kiyaré zodi ehón aññí fusár gorí, ecaror nomaztán foijjó né? Mati táibo né no mati táibo? Boro gorí hoón na, mati táibo né náki no mati táibo? Ó musolman, banaiyé dé ebadotolla, gulamilla. Gulami ólor bútore sobsaite uoror gulami nomaztán foijjonto añára onor beggúne adai no gorír. Abar hodúne gorídde uno, zeéngorí gorá forer éngorí no gorír. Ebadotor foti musolman monozuk nái, ebadotor foti aññí onottún muhábbot nái. Nomazoré muhábbot no lage dé, e hottó fori onor ar hoyek ottó onor sári di félai. Ó musolman, oinnainno ebadotor hotá to onor dure rakón. Nomazor moto ebadottán foijjonto aññí onottún zeéngorí gorá fore éngorí goríbolla mone no hoór, no ká hoór yián? Mone no hoór. Ei ze mone no hoór hoódde hotá ekkána, ki hoiyé dé roba? No buzór falla. Hailla mainné eçé saár duarot boói añáre galali goríba no? Dhor lage ó bazi. Onorálla añára dua gorí, onorá gail dilé dóngoi. Hoóde uzur uggúa accíl dé, gura mikká. Siyára uzu sailé gura mikká. Córir ikká sailé gura mikká. Íba ki hoiyé dé kissú buijjó né re haliya? E hoibá né hono? Ziín buzón asé, begín buzí félaiba né ehón. Allah kobul formon, amin hoó. Banaiyé dé ebadotolla. Ebadottán añárattún furafuri goittó mone no hoór, no sár. Hobe ei ze furafuri ebadottán goittó mone no sádde, mone no hoódde, yiánor ekkán bóle haron asé, haron asé. Ekkán wajá asé, haron asé. E haronnán hoóibolla edin hotá hoói aiccí dé. Uzur, haronnán ki? Hoóde haron óilde, zibár ebadot goijjóm, zibár hókum mainnóm, zibár órdar mainnóm, íbar loi, añár loi muhábbot nái. Ki nái? Boro gorí hoón. Boro gorí hoón, ki nái? Muhábbot. Ki nái dé? Futuinna bafor hotá no mane. Bafor hotá? Háñçor uore besara dui sátta foijjonto fori táikke dé. Ocút furai giyói dé. Ratiya raitor nicit goli, onor bibir rumot táki abar foóñitte uçí zagói dé. Bafor mikká ekka hát diyó no sai. Hát di no sadde musolman. Haron asé, haron asé, haron asé. Hoóde haron ki, wajá ki? Hoóde bafolla íbattún muhábbot nái. Bibi, Zedin óite loi bou ani diyé, onor bibi, onor ibar kufale dóijje, edin óite loi duniyar bukor beggúnottún bare afon zon. Allah, maa baforé búli felaiyé, maa bafor muhabbot ibar ontorottún onor kotol gorí diyé, hári di felaiyé. Maa bafottún bare bibir muhabbot beci bari giyói. Etolla baf maa bicánat foriyéne engorí, "Ó fut, ó futuinna, ó añár fuar bou, añár fua ailé ekká gorí añár ocúk tin furai giyói de ekká hoóissara ózi." Kintu musolman bouwe hoónor foreyó fuattún Allahu Akbar ontoror moidde hono dóronor beta no aiyé. Ó musolman, boro gorí hoón na, fuattún bafolla ki nai de? Ki nai de hoó sai? Zamaittú ze bouwalla muhabbot asé, ze bouwalla ki asé hoó sai? Muhabbot asé. Bouwe hoódde ba, hoctho lager né hono? Hotá inor fisóne hotá asé to, hotá inor fisóne ki asé? Hotá asé, engori gorí buzó. Ene faiyí Allar duniyai zeén mone hoó engorí de ba, muhabbot gorá forer háre, gorír háre, hobor asé né? Aijja añáre hoódde, hoódde jihador hotá hoó. E musolman, jihad ene gorá no zaibo. Okto 10 mane ki buzáiyon de? Hé? 10ta baze foijjonto no? Mari félaiba diya. Oba! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jihad! Óde jihadot baire ó. Allar hono muhabbot nai, fozoror nomaz nai. Musolman, Allar gulamir hono hobor nai. Ó musolman, jihador dhak dile hozon aiban, in dhak dile tarfor buziba. Ehón buzonot no aibo. Jihador age jihador onek toiyari asé, thík ki na? Boro gori hoó. Jihadot zaibolla eddur foriman iman añárattún bana foribo. Ki hoó? Ki bana foribo de hoón sai? Iman bana foribo. Añára ehón iman banainné náki? Allah, cóitanore bondú banaidde hoó sai. Ek ekzonor solafira, hañta boca, háwa dawa dekíle musolman mone hoó de, ibá bonduttai goijjé de cóitanor loi. Zibár loi bonduttai goron asé, ibár loi bonduttai nai. Thík ki na? Boro gori hoó. E musolman imandar, añárattún ebadot goitté mone no saádde, woja ki, haron ki? Hoó de haron óilde añárattún muhábbot nai. Ki nai hoó? Aró zore. E musolman, ze cámiye musolman bibire muhábbot gore, hare hoón sai? Bibi mani no buzón néki? Bou, bou. Buzón no ba? Ze cámiye bibire muhábbot gore, bibiye zudi onor gurattún gura, súñçottún súñço hono ekkán ara dile, yián eto cúndor gorí musolman falon gore de. Ó musolman, ekkán ainte hoó de eçe fañskán ani felai, fañskán ainte hoó de eçe 10kán ani felai. Engorí cúndor gorí bibir onor, Allahu Akbar, e ordar yiánore, bibir ara yiánore engorí cámiye falon gorí faredde, ki asé de boro gorí hoó? Ki asé de? Muhábbot. Ó Allah re, itattú muhábbot fori giyói de bóle. Mane, Malaysiattún Bangladecót aní felaiyé fúañre. Éçiyar maiyafua, hoçiyar? Nokamator. Bafore hoódde aile aiccí. Engorí gele aiccó zofot. Fori giyói de. Ki? Az muhábbot talkh círi cót, az muhábbot talkh círi cót, وز محبت درد غم حلوا شود، وز محبت شاه بنده می‌شود، وز محبت مرده زنده می‌شود. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Zure, لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا هو. E musolman, muhábbot yián beci marattok zinis. Muhábbot yián beci, Allahu Akbar, onor ascójjo zinis. Muhábbote tita miça no sine, muhábbote gorib doni no sine, muhábbote deci bideci no sine. E musolman, Bangladecor onek manúic ókkole onorar Arkanor maiyafua biya no gore né? E musolman, onorar Arkanor bout furuc ókkole onor Bangladecor maiyafua biya no gore né? E musolman, ek decor manúic arek decor moidde onor, Allahu Akbar, biya cádi goredde. Iín kissú onor óiye de noó, muhábbotot fori giyói de, thík ki na? Boro gorí hoó, از محبت تلخ شیرین شود، وز محبت درد غم حلوا شود، وز محبت شاه بنده می‌شود، وز محبت مرده زنده می‌شود. Ó musolman, muhábbot, muhábbot yián beci boro zinis, muhábbot yián beci boro zinis. Ó bafol, Allar golamol, aziya añí onottún ebadot goitto mone no sadde, Allah pakor golami goitto mone no sadde. Kiyólla hoi faro né? Añí zibar golami goijjum, zibar ebadot goijjum, ibar loi añár loi muhábbot nai de ótolla, thík ki na? Boro gorí hoó. Golami goitto hoiyé de hone? Allah. Ehón añí gorí kiyá no farir? Hallá? Allallá. Thík né? Ite bor ara fañssánor maze 10kán kán aner? Beci buzé de no né? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sóhi somoj buz dan gorouk. Amin hoó. Allah Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin, ziba ekila ek tone tonha, zibar ageo hono badcá nai, foreo. خدا وحدہ کا نہیں ہے بے نظیر، خدا وحدہ کا نہیں ہے بے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Ó musolman imandar, Allare to no sino, Allare to no sino. Allah óilde ekila ek tone tonha, zibar ageo hono badcá nai, foreo hono badcá nai. Ziba beggúnor uore kudrot rakoinna mabud, zibar nam ar kissú noó, beggúne honna Allah, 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 Allahu la ilaha illa hu, Attar ho, Rumi ho, Razi ho, Ghazali ho. Attar ho, Rumi ho, Razi ho, Ghazali ho. کچھ ہاتھ نہیں آتا جز آہ سحرگاہی، اللہ، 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 لا الہ الا ہو۔ Ó bafol, hotá beci lomba ói zargói, hotá hoibálla ki saidde ekká gorí fúnoya. Añárattún Allah pakor muhabbot nai de. Allare zeddur foriman, zeddur onor añáttun Allare muhabbot goron accíl, eddur muhabbot musolman añára zette Allare no gorí, añára zettún moidde bouwore Allattún bare beci muhabbot gorí felai, añára zettún moidde bondure Allah pakottún bare beci muhabbot gorí felai, añára zettún moidde fatir netare Allattún bare beci muhabbot gorí felai, añára zette nayek nayeka sino né ba, nayek nayeka no sino niki? Nayek nayeka, filim sóde, gan sóde, asé né nai? Ó musolmanor sontan ól, bout kiyé wazor mahfil gom no lai, endikka alem ulamar hotá gom no lai, gan fúinte moza lai, beggúne hoón na, nauzubillah. Ki fúinte moza lai hoó sai? Hadise pakor moidde asé de, hone giyé zodi gan fúne, ki fúne? Eçé fúne né hone giyé hono? Te héçe no fúnibo. Eçéo fúne de. Inattú biccác no lai, eçéo fúne niki? Gan? Filim tilim saá niki? Nauzubillah. Boro gorí hoó. Nauzubillah. Allah fana douk, amin hoó. Ó huzur, gan fúnile keén de? Rosule pake boyan formon de. استماع الملاهي معصية، والجلوس عليها فسق، والالتذاذ بها من الكفر. Nauzubillah. Zará gan fúne, ganor mojlisot zai, ítara ki guná goré de, ki guná goré de? Sógirar guná né kobirar guná? Boro gorí hoó na, kiyór guná? Kobira guná, kobira mani kobirar guná. Kiyór guná hoó? Dhoóñr guná, bodda guná. E musolman imandar, yián to beci boro hotá noó, yiáttun bare arekkán boro hotá fúniba né? والالتذاذ بها من الكفر. Rosule pake boyan formon de, ummot, gan fúni fúni moza lodde, moza gorodde, gan fúni fúni ene earphone dhukai di di, ene hanor fun dhukai di di, pokotor moidde mobail uggúa golai di, ummot, gan fúni fúni moza marodde, ó musolmanor jubok ól, ó musolmanor nojuwan ól, ó musolmanor, Allahu Akbar, Allahu Akbar, onor maiyafuwa ól, gan fúni fúni moza marodde, Rosule pake hoódde ummot, moza marodde no, kufurir moidde dhukkedde. Nauzubillah. Hono giyé zodi musolman gan fúnanir moidde mara zai, iba musolmanor fua onor foreyó, musolmanor maiyafua onor foreyó, iba kufuri obostár moidde mara zaibo. Nauzubillah, boro gorí hoó. Ocánti lar niki? Na háçer falla? E gaat foillé de háçer de. Háça gán moidde moris foillé de háçe niki onorattú? Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Zará hoóidde inor ducí, ítarar ham ki hoó sai? Andolon gorón añár loi. Ítara aññí ze beccóti eçé bolok di, bolok don. Thík né? Thík bóle? Thík né bethík? Ítarar ham óilde, Allah, aññí ducí, añáre maf gorí diyo. Allah, aññí ducí, añáre maf gorí diyo. Éilla hoilé keén goríbo Allah? Maf gorí dibo. Zará e ducót nai, e ducót nai, ítara estegfar foribó de, Allah, Allah, añáre inottún hefazot goró. Thík né? Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Aijja añára ebadot gorí kiyá no farir? Allattún bare beci muhabbot oinno kiyáre gorí felaidde. Bout kiyá muhabbot goredde, ó, nizor bouwore Allattún bare beci. Allattún bare? Hoddúr hoótte? Hoódde raitor 1:30 baze. Hoótte hoó na? Raitor 1:30 baze. Bouwa dikká hoódde, "Háire, añár kual fári giyói." Ki fári giyói de bóle? Kual fári giyói. Óba, cámiye bouwor kual fári giyói hoi sikkar ailé, íbar gúmot táibo né re ba? Taratari uçíyene bóle, eçe rumor moiddé 500 watt lait accíl, íba dórai diyé. Bidecóttu aibár cóti 10 betari wala torch lait aníl diwa. Íbar ki lait hoó de tuáñra? Torch lait no sino? Átor batti. Batti hoó. Átor batti íba átot loiyé bibir matát moiddé mare, mari mari, bisari bisari sar. Hoó de faça hoó. Hoó de cámi, ei faça noó. Ó cámi, e faça façile to osubida no accíl, honó somoissa no accíl. Añár faça íba onor en faça de, ze faça zibonor moiddé ar gom no óibo fán fán lager. Hoó de, ó bibi, tuáñttún ki óiye de ekká gorí añáre buzáiye no hoó na. Raitor 1:30 baze ká, engorí ene tuñí dorforani onor cúru goillé. Ó bibi, hoó na, tuáñttún keén óiye de? Tohón bibiye bóle kúliyene hoór, hoó de tuñí añáre cádi goijjó loti, tuáñr agdor tole accíl loti, honódin añáre obehéla no goró, honódin añáre ziyán loito sai yían loi diyó, ziyót zaito sai yían moiddé onor añáre loi giyó, ziyán sai yían añáre diyó, aññí honó zinícor moiddé obábot no accílam. Aziya hoyek din dóri ene onor obosta arek rohomor ói giyói. Hoó de keén óiye? Hoó de one zette alem ulamar fúañti uçók buçók goittó laiggón, dawot tobligor zettót moiddé one tinnán din cómoi diyón, e din óite loi onor obosta oinno rohom ói giyói. Ettú aiccón loti loi aññí engorí hoóidde, añáre marketing goríbolla onor 20,000 thiañ do, one fúniyo no, no fúne fán gorí ene boi tákon. Tóile dekídde añáre zibonor moiddé ar marketing goittó dita noó. E cámi, raitor 1:30 baze onore hoói dir, ebar boro barit gile onor hañsé aiccóm ne no aiccóm, yían aññí sinta goijjóm, thík ki né? E musolman, bibiye zettót moiddé 1:30 baze e bácon íba diyé, cámir matá gúrai giyói. Cámir ki gúrai giyói hoó sai? Matá gúrai giyói. Hoó de Allar muhábbot, onor nobir muhábbot, Kuranor muhábbot, alem ulamar muhábbot, in beggín ek kinare rakó, in beggín ek kinare rakó. Agor bou thík raká foribó. Ó bibi, ó bou, tuñí ekká gorí onor cánti ó, tuñí ekká cánti ó. Fozor faitté deri óibo de, market kúlite deri óibo de, tuáñre loi marketing goráite aññí deri no goijjóm, thík ki né? Accá, manúic íba Allattún bare haré beci muhábbot gorí félaiye hoó sai? Í buzón né ki hotá? Allattún bare haré beci muhábbot gorí félaiye hoó sai? Ei, bout manúic asé de, Allattún bare beci muhábbot goré de oinore. Kiyóre hoó? Hoó de keén huzur, oinore zaiyé de keén gorér? Nauzubillah hoó na. Oinore keén gorér hoó? Nauzubillah. سجدۂ غیر خدا ہرگز کبھی جائز نہیں۔ سجدۂ غیر خدا ہرگز کبھی جائز نہیں۔ یا نبی ہو، یا ولی ہو، یا کہو اپنا نبی۔ Ó musolman, zar mostisko thík asé, zar matá thík asé, zar iman thík asé, zar beggín thík asé, íba honódin Allah bade oinno kiyóre sijda gorí faribó né? Faribó né? Íba zibáye oinore sijda gorér, íba Allattún bare beci muhábbot haré gorér hoó? Ar hodúne gas basóre gorér sijda. Nauzubillah hoó na. Íba Allattún bare gas basóre beci ki gorér hoó? Halekottún bare mohlukore beci muhábbot gorér, thík né? Ar hodúne mazarore. Í sinó né tuáñra? Sinó? Haré, haré? Hoborore. Sabac, e buijjó de na? Hoborore sijda gorér. Tóile hobor wala, hoborot asé de íba, íba ki Halek náki mohluk? Itar nan bekuf ar hone ki asé né re ba? Ar hodúne murti banai, murtire sijda goré. Thík ki na boro gorí hoó? Íba Allattún bare murtire beci muhábbot gorér, thík né? Allah pak Porwardegare Alom ei somosto manúic ólor hotáre tulí dórer Kurane Mojidot. Ki hoór? ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا، من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Allah hoóde, manúic ólor moiddé hodún manúic, beggún noó, boro gorí hoón, Allahu Akbar. Beggún noó, beggún zodi endikka óile, ehóno foijjonto asmanor zagat asmanore, zominor zagat zominore, condro, surjo, fahár, forbot, nodi, nala, somogro fitibir nezamore ehóno foijjonto Allah pake baki no raikto. Ó musolman, Allah hoóde manúic ólor moiddé hodún manúic, añí Allare zeddúr foriman muhábbot gorón asé, eddúr foriman añáre muhábbot no gorí, ítara oinnainno kisúre, oinnainno kisúre eddúr foriman muhábbot gorér. Beggúne boro gorí hoón na, nauzubillah. Allah! Ó musolman imandar, ó musolman imandar, añára ekka sinta gorí sai, ekka gorí matá ware mikka gorí sai, añára ki beggúnottún mare Allare beci muhábbot gorí, naki oinno kisúre beci muhábbot gorí? Ekka sinta gorí sai, beci bák faiban de, Allattún mare netare beci muhábbot gorér. Nauzubillah, boro gorí hoó. Allattún mare óde Allah zagi faribó de, neta zai no faribó. Nauzubillah hoó. Allah zagi faribó de, bou zagi no faribó. Nauzubillah hoó. Allah zagi faribó de, bamma zagi no faribó. Nauzubillah hoó. Un ki? Onor fol naki gom? Boro gorí hoó na, un ki fol naki gom? E musolman imandar, ebar aiyón. Allah hoóde gulam, beggúne añáttun bare beci muhábbot oinno kiyóre no goré. Añár bonda bandi ólor moiddé emon kissú bonda bandi asé de, zarar nam sóttikaror imandar, háles imandar, hoón na háles imandar, nami imandar noó, añárar bútore nami imandar beci. Ene hoóidde imandar, nomás san foitté hoilé no forí. Ene hoóidde imandar, jihad goitté hoilé no gorí. Ene hoóidde imandar, musolman zakat dite hoilé no di. Ene hoóidde imandar, ruza un raite hoilé no rakí. Ene hoóidde imandar, ó musolman, mosjid madrasa goitté hoilé no gorí. Ene hoóidde imandar, alem ulamare muhábbot goitté hoilé no gorí. Endikka nami imandar no. Allah hoóde, añáre sobsaite beci muhábbot goré de hodún añár bonda bandi asé, unor nam óilde sóttikaror imandar, háles imandar, háñti imandar. Allah gúcona dedde, "والذين آمنوا أشد حبا لله." Subhanallah. "والذين آمنوا أشد حبا لله." Zara sóttikaror imandar, nami imandar noó, ítara añí Allare beci muhábbot goré. Beggúne hoón subhanallah. Ítarar musolman bou zagi faribó, onor fut fita zagi faribó, emonki ma baf zagi faribó. Ó musolman, cúdu tai noó, emonki zano zagi faribó. Ho, zano zagi faribó. Kintu Allah pakor muhábbot no zaibo. از محبت تلخ خاشری شود، از محبت تلخ خاشری شود، وز محبت درد غم حلوا شود، وز محبت شاه بنده می‌شود، وز محبت مرده زنده می‌شود. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا هو. تو خداوند یمینی، تو خدا خداوند یساری، تو خداوند یمینی، تو خداوند یساری، تو خداوند زمینی، تو خداوند سمایی۔ Allah, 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 لا إله إلا هو۔ Ó bafol bazi ól, dustó ahbab ól, murubbi ól, añár holizar tura, Allar bonda bandi ól, beci lomba ói zargói, hoilam de beggúnottún bare Allare muhábbot gore de hára hára boro gorí hoó. Hára hára? Imandar ól, imandar ól, nami imandar no. Ehón uggwá sual aiyér de, huzur, imandar óle Allattún ki faiyé de? Engori ki Allar fool ói gel goi? Beggúnottún bare Allare kengori beci muhábbot gore? Huzur, Allattún ki deikké de? Uggwá sual asé né nai? Íbar juab fúno. Allah, añára bóle manob zati manúic, zará insán así, añára bóle Allah, ezzon ar ezzonor loi muhábbotot fori de sadaronoto tin harone. Ho haron hoó sóba? Allah, Allah, Allah. Ki ki? Jamal, kamal, nawal. Hon na? Jamal, kamal, nawal. Ek nomboror moidde cúndor. Cúndor dekí fool ói zagói. Cúndor dekí fool ói zagói. Mane, ibáre maa bafe sai suti aní diyé de. Íba itattún gom no lar, kiyá? Marketot giyé de, areggwá deikké de, íba tuáñre cúndor de. Añára kiyór fol, kiyór fol, kiyór fol? Cúndoror fol hoó na, kiyór fol? Cúndoror fol. Mane, Zulekha fol ói giyói Yusuf aláihis salatu wassalamor lai. Hallai? Yusufor lai no hoiyó. Yusuf aláihis salatu wassalam hoó. Yusuf aláihis salatu wassalam. Allah, Allah. Fol ói giyói. Ó Zulaikha, engori fol koi gila goi, ki deikkó de? Boro gorí hoó na yián. Ó, duzun, onoré matibolla nai de, añáro maittom niki, hoón niki hono? Onoró matiban né no matiban? Allah! Yusuf aláihis salatu wassalamor musolman cúndor dekí hon fol ói giyé hoó na? Tóile añára manob zati manúic ól kiyór fol? Boro gorí hoón na, kiyór fol? Cúndoror fol. Dui nomboror moidde añára gunor fol. Gun sinó na? Gun, gun. Sifot. No sinó na? Honó ekkán sifot zodi íbattún faa gilé, na? Hon manúic íba íbar fol ói zagói. Manúic íba? Ítare bóle, íte bóle bafore no hoi, maare no fúnai bóli aiccé. Hoó na? Ite, ite hoó de íba no buzón niki? Ite bóle bafore no hoi, maare no fúnai. Uggwá liyai giyói. Aníyene górot direct liyaiccé né? No ane hono? Eçé maa to zen ten eçé onor gorom bátor baf. Hon asé? Baf. Buzón no ba hotá? Dore eçé no ane. Hoçé loi giyó? Kuçot. Hoçé? Kuçot. Eçé bóle court marriage goijjé. Court marriage no buzó niki tuáñra? Court marriage gorí felaiyé, ki gorí felaiyé de? Court marriage gorí bare bare hotodin táki ene, baf mar fua bare bare táki ene cánti asé né? Asé né? Hotodin táibo? Eddin bóle bouwore fonná tonná forai hoó de yá, toré añí ze honó ufaiye eçé golai diyum ni? Toré añí ze honó ufaiye eçé golai diyum ni? Tui ítara zeén goríbo gorók, marok, dórouk. Mane, acá gorí añár maa baf zibonor moidde tor gaar uore át no tulibó. Tulile tulibó de añáre, tulile tulibó de añáre. Ó, tui golibi goi. Allah, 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 Allah. E fonná tonná forai giyé bóle ba, eddin bouwore bóle górot golai di, íte bóle báttun toóca sar. Maa bóle, ó Allah, deikké dekí. Kualot ekkán át, hoó na, kualot ekkán át, keilot ekkán át. Maa zar zar hañder. Bafe deké onor fúañre fúañre. Ei! Ita añár fua no, ítare añí teijja futtura goillám. Añár fua Listottú nam kensel gorí dilam. E maiyafua ibá taratari ettú bair goitté hoó. Óba, maye bóle hañdi hañdi hoódde, "Ó fut, ó fut, ainnós, ainnós, ainnós. Telóinor tolattún bare cúndor ana fore né? Kiyór tolattún bare cúndor bóle óba? Maiyafua ibá kiyór tolattún bare cúndor? Telóinor tola cúndor noó né? Telóinor tola cúndor noó né? Dhekcir tola cúndor noó né?" Maye hoódde, "Ó fut, ainnós, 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 ekká telóinor tolattún bare cúndor ana foijjé né ó fut tottú. Ekká zodi cúndor cándor anti, séga siri óla anti, ó fut tor bafor átot dóri fari, fóot dóri fari, tor bafor ekkán buz ditam de, buzaitam de, keéngorí biya, fuaye búl ekkán gorí felaiyé. Kintu maiyafua tó deite ador lage, ó cámi ekká gorí tuñí Allar waste mani ló na hoitam. Ó fut, ehón zibá ainnós, ibá tó telóinor tolattún bare cúndor. Ó fut, aññí keéngorí tor bafore ónor hoitam, tor bafore keéngorí manaitam?" Amar bácon didi ma bóle hañder, ite hoódde, "E maiyafua tui eçe tak, one lain ói zaibo bóli hoi." Ite bóle baire baire gurer. Maiyafua bóle, "Óba, Allahu Akbar, kussiri bissiri a cúndor óiliyo." Maiyafua ibá bóle beci guni maiyafua. Foitta zettún moiddé musolman mosjidor minarattún azanor ónor awaz zettún moiddé maiyafuar hanot aiccé bóle, foitta uçiyéne cítkalor mousum accíl, ei mousumor moiddé, ó musolman, hodin bóle ónor fakgorot zaiyéne, motbohot zaiyéne musolman hodin gorom faní di, cácur abbar ítantu zaiyéne bóle tíai deikké, cácur abba zette nomaz foribálla uiththé, cácur abbare hoódde, "Abbu, one añáre ettún bidai goillé goron, aññí ettú zailé zaiyum boi. Kintu abbu re, onor górot moiddé aññí aziya zatiya zette así, one añár saikkat, añár samne thánda faní diyéne uzu gorí no faribán. Onollá gorom faní di, ó baf, onottú zodi gusól gorá fore, aññí gorom faní diyum. Aññí zetodin ei górot táikkiyum, etodin foijjonto one honodin thánda faní di, ó baf, gusól ó gorí no faribán, uzu ó gorí no faribán." Beggúne hon thík ki na? اے تماشا گہِ عالم روی تو، اے تماشا گہِ عالم روی تو، تو کجا بری تماشا می‌روی؟ ارے عاقل نہ ہو غافل، تجھے دنیا سے جانا ہے، ہے جنت یا جہنم کو اپنا ٹھکانہ بنانا ہے۔ اس سراب رنگ بو کو گلستاں سمجھا ہے تو، آہ آئینہ دار قفس کو آشیاں سمجھا ہے تو۔ Ó musolman, cácur abba bóle gúmottún uçiyéne gom gorí sar, hoóde íba háilla accíl de maiyafua íba noó né ki? Zibar théncone añáttu raitbór gúm no dórer, hoóde maiyafua íba né ki? Hoóde abbu aññí, aññí onor futuinna Abdul Hálekor onor bibá, onor goijjá, onor zerfua. Hoóde ó zi, toré to aññí búl buzzílam, tui to ene hala de na, tui to ene kussiri bissiri de na. Ó zi, tui to uggúa guni maiyafua, tottún to beci gun asé. Ó zi, tonnán uggúa guni maiyafua zodi añár górot táile, añár góror moiddé olfo dinor bútore fúl fuçibo. Beggúne hon thík ki na? Fozoror nomaz fori, Allahu Akbar, baf bóle górot no aiyéne futor kúñsor moiddé, talacor moiddé bair ói giyói, fuare talac goitté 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 goitté, fuaye bóle bafore deikká dargói, bafe bóle dhak marer, "Ó futuinna fut, aññí toré duñraibálla aiccí de noó, toré dhakiyéne góror moiddé loi zaibálla aiccí de." Hoóde, "Ó fut, tui théncon no goris, tui ze maiyafua ainnos, íba zodiyo kussiri bissiri onor asundor, kintu ó fut, maiyafua íba beci guni." Subhanallah, íbattún beci dami sifot asé, beci dami gun asé. Ó fut, aññí maiyafuar sifot deki, gun dekiyéne, aññí maiyafua íbar foti añáttun muhabbot fori giyói. Subhanallah. Age muhabbot accíl né? Ehón gun deki keén ói giyói? Muhabbot fori giyói. Tin nomboror moiddé manúic Mane, eke ofore foór ói zagói de, doya dekí, subhánallah. One musibotot baijjón to, one ebbe dei no faron de manúic uggúa zaiyére, onore musibotot maze sáaijjo goijjé. Onottú 5000 uggúa thiañ lager, bebosta gorí diyé. Subhánallah. Edin óite loi doya zettó goijjé ekká gorí, edin óite loi ibá añár holizar thuura, ibáre añí búl buzílam de. Ó bái, onore añí bifodot faiyí de, one engorí doya goijjón de añáre. Edin óite loi ki ói giyé hoó? Tóile manúic ekzon arekzonor loi foór ói zagói de, ho harone? Boro gorí ho harone? Ek nomboror moidde cúndor dekí foór ói zagói, dui nomboror moidde gun dekí foór ói zagói, sifot dekí foór ói zagói, tin nomborot doya dekí, ador dekí ki ói zagói? Foór ói zagói. Uzur, imandar ól, Allattún ki deikké de? Allar laika engorí foór ói gelgói. E ahale elom, ahalullah, Allahwala, ítara engorí rait din cúdu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.